Emociono y más emociono y vuelvo a emocionar a los bajistas del mercado. Imagino y más imagino y vuelvo a imaginar a los bajistas del mercado. Motivo y más motivo y vuelvo a motivar a los bajistas del mercado. Emociono y más emociono y vuelvo a emocionar a los bajistas del mercado. Imagino y más imagino y vuelvo a imaginar a los bajistas del mercado. Motivo y más motivo y vuelvo a motivar a los bajistas del mercado. Emociono y más emociono y vuelvo a emocionar a los bajistas del mercado. Imagino y más imagino y vuelvo a imaginar a los bajistas del mercado. Motivo y más motivo y vuelvo a motivar a los bajistas del mercado. Emociono y más emociono y vuelvo a emocionar a los bajistas del mercado. Imagino y más imagino y vuelvo a imaginar a los bajistas del mercado. Motivo y más motivo y vuelvo a motivar a los bajistas del mercado. Emociono y más emociono y vuelvo a emocionar a los bajistas del mercado. Imagino y más imagino y vuelvo a imaginar a los bajistas del mercado. Motivo y más motivo y vuelvo a motivar a los bajistas del mercado. Emociono y más emociono y vuelvo a emocionar a los bajistas del mercado. Imagino y más imagino y vuelvo a imaginar a los bajistas del mercado. Motivo y más motivo y vuelvo a motivar a los bajistas del mercado. Emociono y más emociono y vuelvo a emocionar a los bajistas del mercado. Imagino y más imagino y vuelvo a imaginar a los bajistas del mercado. Motivo y más motivo y vuelvo a motivar a los bajistas del mercado. Emociono y más emociono y vuelvo a emocionar a los bajistas del mercado. Imagino y más imagino y vuelvo a imaginar a los bajistas del mercado. Motivo y más motivo y vuelvo a motivar a los bajistas del mercado. Emociono y más emociono y vuelvo a emocionar a los bajistas del mercado. Imagino y más imagino y vuelvo a imaginar a los bajistas del mercado. Motivo y más motivo y vuelvo a motivar a los bajistas del mercado. Emociono y más emociono y vuelvo a emocionar a los bajistas del mercado. Imagino y más imagino y vuelvo a imaginar a los bajistas del mercado. Motivo y más motivo y vuelvo a motivar a los bajistas del mercado. Emociono y más emociono y vuelvo a emocionar a los bajistas del mercado. Imagino y más imagino y vuelvo a imaginar a los bajistas del mercado. Motivo y más motivo y vuelvo a motivar a los bajistas del mercado. Emociono y más emociono y vuelvo a emocionar a los bajistas del mercado. Imagino y más imagino y vuelvo a imaginar a los bajistas del mercado. Motivo y más motivo y vuelvo a motivar a los bajistas del mercado. Emociono y más emociono y vuelvo a emocionar a los bajistas del mercado. Imagino y más imagino y vuelvo a imaginar a los bajistas del mercado. Motivo y más motivo y vuelvo a motivar a los bajistas del mercado.